Jangan tu libur ngoni tamba-tamba. To? So libur panjang. So libur panjang kong ngoni tamba le satu. Taheran le ngoni no. Mar Utu Kirana belum pulang. Karena? Utu bilang, aduh, kage lia, dia salah satu, dia ja bilang-bilang kage dia salah satu ja mo tamba-tamba libur sto. Utu lia ngana, uduh. Kita ada di mana? So ngana ada lia? Utu lia ngana di Sorong, di Raja Ampat. Oh, ada so pulang. Ada berlibur. Pigi hari Jumat, pulang hari Minggu. Berlibur no, mangiris to. Mar memang katu Raja Ampat gaga. Aduh, no. Gaga skalianan, Utu. Ngana pe sampe di sana iko ilang ngana pe segala macam, ngana menikmati. Lala apa samua. Baik de pe aer di situ, baik de pe, aduh, pemandangan indah skali. Utu lia, amin, tama. Kita so kadua kali, 2022 ta pigi, ini 2024. Iya. Kita pigi tu, ngana ada lia kita di Telaga Bintang itu. Iya, iya, iya. Itu perlu perjuangan, Utu. Kita nae di antara karang-karang, bapegang. Iya. Waktu 2022 nda ada tampa pegang. Ini tadi so bikin ada kayu for bapegang. So ada katu dorang katu bilang, "Oh, berarti ini bagus lah ada tampa pegang." Jadi ngana mo pigi di atas itu mo menyaksikan tu pemandangan Telaga Bintang. Iya. Bukan ngana bajalan tere-tere sama deng ngana di Pianemo itu yang tangga 316. Iya, iya, iya. Maruku maraya, Utu. Maraya baru sampe di atas. Jadi memang penuh pengorbanan. Jadi kalau buku-buku so nda mampu, jangan polo. Polo jangan. Nyanda gampang mo sampe di sana. Mar serta sampe di atas, aduh, iko ilang tu lala. Sama turung le bagini. Oh Tuhan, tolong, tolong. Nae siksa, turung le siksa. Turung maraya le, Utu. Mar di atas memang de pe pemandangan. Memang gaga skali komali. Mar memang katu ditunjang deng ngoni-ngoni le, memang gaga-gaga le itu tu da pigi. Kong dorang bilang bagini, "Oh, di sana lagi ada masalah tentang tambang nikel," kata. Oh, jauh dari situ, torang da pigi jauh. Jauh dari situ. Jadi, so itu Utu bilang, "Aduh, bukan main, ada tambang di situ." Ya, mudah-mudahan katu kalau dong bikin tambang. Mar kasiang, inga akang ini tampa wisata bagus skali. Bagus, iya. Yang penting katu nyanda tercemar dang de pe aer atau apa. Inga kan ini nda mengganggu dang. Ini kan Raja Ampat so terkenal di dunia, bukan cuma Indonesia. Orang ja bagini, "Ta suka dong pi Raja Ampat, mar mahal." Mar